Аефир аҿы адырраҭара «Сабшала». Ишәзеиҭаҳҳәоит амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәеи аинтерес змоу атемақәеи. Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Иаҳхысуа амчыбжь азы адунеи зегь аҿы иазгәарҭоит Жәларбжьаратәи акибачымазара аҿагылара амш. Ахақәиҭра зыԥсы ахҭнызҵаз аишьцәа Ҭараа рфырхаҵаратә мҩа. Ашәарҭадаразы аҟазаратә классқәа. Аԥсны иҟоу Урыстәыла ахаҭарнакра Россотрудничествеи Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрреи араионқәа зегьы рҿы аиԥыларақәа мҩаԥыргоит. Абарҭ атемақәа егьырҭ ажәабжьқәа иҳарзааҭгылоит асабшатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба ареспубликаҿы иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Михаил Шургалин адипломат имш идиныҳәалеит. Адныҳәалараҿы иазгәаҭоуп. Ҳаҭыр зқәу Михаил Александр-иԥа, Аԥсны Жәлар Реизара ахьӡала хаҭала шәареи Аԥсны иҟоу Урыстәыла ахаҭарнакра аусзуҩцәеи гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит адипломат имш. Иахьатәи аамҭазы Урыстәылатәи адипломатиа иахәҭоу аҭыԥ ааннакылоит. Зегь раԥхьа иргыланы жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәа рырӷәӷәареи аҳәынҭқарра аинтересқәа рыхьчареи хықәкыс еснагь иҟан. Ҳтәылаҿы Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистрра ахаҭарнакцәа русура ахә ҳаракны иршьоит. Михаил Александр-иԥа, ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, аманшәалара шәусураҿы. Абас аҳәоит Аԥсны Жәлар Реизара ахьӡала иҟаҵоу адныҳәалараҿы. Аҟәа ақалақь Ахадара иатәу амуниципалтә усбарҭа аҵарадырра анапхгара ашықәсазтәи аплан инақәыршәаны жәабран 10 рзы амаҭәартә аолимпиада аҩбатәи аетап мҩаԥыргеит. Аихшанҵа инақәыршәаны аолимпиада мҩаԥысуеит аҩбатәи, аԥшьбатәи, 10-тәи ашколқәа рҿы. Есышықәса аҵара бзиа инызҵо ашкол хәыҷқәа рхы ԥыршәоит ақалақь маҭәартә олимпиадаҿы. Аҵаҩцәа аолимпиада ралархәра ааӡара ҵак ду амоуп, избанзар, ахәыҷқәа аҵараҿы аԥызаразы агәаҳәара рнаҭоит, дыррала аицлабра иаднаԥхьалоит. Хә-етапкла иҟоуп ари ахәыҷтәы олимпиада. Аҩбатәи иахьа имҩаԥаҳгоит, иахьеи уаҵәи. Ари ҳахьыҟоу ашкол аҿы имҩаԥаҳгоит аԥшьбатәи акласс азыҳәан олимпиада, аԥсуа бызшәа, нас уаҵәтәи амш азыҳәан аматематика. Егьи аҩбатәи ашкол аҿы иахьа аиҳабыратәи аклассқәа, ажәбатәи, 10-тәи, 11-тәи акласс, амаҭәарқәа, ахатәы бызшәа, Аԥсны аҭоурых, убас абиологиа, ахимиа мҩаԥаҳгоит аҩбатәи абжьаратәи ашкол азын. Аиҳабыратәи аклассқәа рзыҳәан уи идыру олимпиадоуп, избанзар урҭ рыԥсҭазаараҿы, ашколтә ԥсҭазаараҿы рхы аладырхәахьеит. Ара ҳахьыҟоу иахьа аԥшьбатәи ашкол аҿы раԥхьаӡа акәын абарҭ ахәыҷқәа рхы аладырхәуеит, игәаҳәаралагьы ирыдыркылт. Салима Лашәриаԥҳаи Атиа Мариа Гырԥҳаи раԥхьаӡа акәны рхы аладырхәит ақалақьтә олимпиада. Дара аԥшьбатәи ашкол аҿы аҵара рҵоит. Олимпиада ргәы хыҭ-хыҭуа иазыԥшын, рыҽрадцалангьы рҽазыҟарҵон. Даара сазыԥшын ари аолимпиада, сара ус издыруеит, саиааиуашәа сгәы иаанагоит. Сара даара ари салахәырц сҭахын, актәи атургьы сара сахысит. Аҩбатәи хәыҷык ицәгьоуп. Сара схатәы бызшәа даара бзиа избоит. Аҩнгьы сани саби саргьы ҳалацәажәоит убри абызшәала. Сариа Еныкьԥҳагьы актәи атур аҿы лхы бзианы иаалырԥшит. Агәыӷра лымоуп аҩбатәигьы дшаиааиуа. Алитература саԥхьон, аԥсуа бызшәа ҟасҵон, алитература ажәеинраалақәа ҳҵон, ажәеинраалақәа ҳазхысыз, ҳазхысымҵаци ҳҵон. Даараӡа сҽазыҟасҵон. Аолимпиада иалахәыз 120-ҩык инареиҳаны аԥшьбатәи акласс аҵаҩцәа рдыррақәа ԥыршәон дара рхатәы аԥсуа, аурыс, аерман бызшәала. Иалахәуп ақалақьтә школқәа рхаҭарнакцәа зегьы. Аурыс секторгьы, аԥсуа сектор, аерман сектор. Џьарак еицтәаны еицырыҩуеит, еицхәыцуеит. Актәи атур аҿынтә иҳауз ахәыҷқәа рдыррақәа даараӡа ибзиоуп ҳәа иазысыԥхьаӡоит. Иалаҳхыз ахәыҷқәа русумҭақәа зегьы-зегьы ҳалаԥш ахаҳгахьеит, ҳрыхәаԥшхьеит. Даараӡа ибзиоу ахәыҷқәа ҳамоуп, ихәыцуа ахәыҷқәа ҳамоуп. Уи ҳаигәырӷьоит, иҵегь рдыррақәа иаздырҳап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Аиааира зго ахәыҷқәа алахәхоит аҵара аминистрра имҩаԥнаго олимпиада. Сариа Кәарцхьиаԥҳа, Џьамбул Чхапелиа, адырраҭара «Сабшалазы». Жәабран 4 рзы адунеи аҿы иазгәарҭеит жәларбжьаратәи акибачымазара аҿагылара амш. Ари арыцхә ауааԥсыра даҽазныкгьы иргәаланаршәоит ҳазҭагылоу аамҭазы, иҿыцу амедицинатә технологиақәа шыҟоугьы, акиба зегь реиҳа ихьанҭоу, макьаназы иузалмырго ачымазарақәа ишыруаку. Гагра араион аҿы уи ачымазара аганахьала иҟоу аҭагылазаашьа сколлега Сариа Кәарцхиаԥҳа ланҵамҭаҿы. Акиба ачымазара амедицинаҿы ишәарҭоу адиагнозқәа иреиуоуп. Ас еиԥш иҟоу ачымазара хьанҭа ауаҩы изырхьуа аҭагылазаашьақәа рацәоуп. Еиҳарак акиба ауаҩытәыҩса игәабзиараҿы ацәырҵра ахҟьоит ицқьам аҳауа, арадиациа, еиуеиԥшым ахимиатә маҭәашьарқәа злоу афатә, аканцерогенқәа уҳәа убас иҵегьы. Иахьатәи аамҭазы акиба ачымазара алагамҭатә стадиақәа зхәышәтәуа ахәшәқәеи апроцедурақәеи ыҟазаргьы, уи ихьанҭоу астадиақәа ралыргара алшара ыҟам. Гагра араион аҿы 600-к рҟынӡа акиба ачымазара рцәа иалоуп. Значит, в их число входят те, которые уже находятся в процессе лечения, и те, кто уже закончил лечение. Активный учёт онкологических больных, он продолжается в течение 5 лет с момента заболевания. Поэтому, в общем, такая достаточно серьёзная цифра. Хотя у нас есть на учёте люди, которые состоят более 5 лет, это те, которые практически вылечены, их около 200 человек, что, в общем, достаточно приличная, хорошая цифра. В целом, по нашему району, по городу вновь выявленных больных цифра колеблется от 40 до 60 человек в год. То есть это выявляется новых больных. Надо сказать, что сейчас увеличилось количество пациентов, которые приходят к нам в более ранних стадиях заболевания, когда мы можем им реально помочь, то есть практически вылечить. Это связано с тем, что у нас сейчас появились новые методы диагностики, такие как компьютерный томограф, который находится в нашей больнице, обследование пациентов на онкомаркеры, что тоже даёт возможность правильно поставить диагноз. Ну и, конечно, я вам скажу, что большую роль в лечении и диагностике заболеваний играет наш Национальный онкологический центр в городе Сухум. Единственное, конечно, что сейчас вызывает, ну, скажем так, печаль и недоумение, потому что у нас до сих пор нет аппаратов для нормальной лучевой терапии. К сожалению, эти аппараты очень дорого стоят, поэтому есть болезни, которые в полном объёме мы пролечить не можем. Но произошли очень серьёзные сдвиги в обеспечении наших больных химиопрепаратами. Большое спасибо государству, что оно выделяет деньги на бесплатное лечение, бесплатное оказание помощи нашим больным. Иааизакны уахәаԥшуазар, ахацәа рыбжьара еиҳарак акиба ачымазара ахьуԥыло арыԥҳақәа рҿоуп, аҳәса рыбжьара агәыԥҳәаҟны. И, к сожалению, жители города болеют чаще, чем жители села. Возможно, связано это с занятием физическим трудом и свежим воздухом, ну и, соответственно, нормальной диетой. И, кроме всего прочего, сейчас очень большую роль в возникновении онкологических заболеваний, к сожалению, играет стрессовая ситуация. То есть, помимо того, что существуют определённые онкомаркеры, которые мы все знаем, ещё и стрессовая ситуация, то есть общее состояние организма, к сожалению, тоже провоцирует возникновение онкологических заболеваний. В этом году у нас почему-то появилось достаточное количество меланом. Это, как вы знаете, пигментные опухоли, которые возникают из родинок и очень плохо себя ведут, надо сказать. Крайне злокачественное образование. Поэтому нужно провести работу такую, что избегать солнца, и если есть какие-то неприятные образования на коже, немедленно обращаться к врачу. Гагра араион хәышәтәырҭа хада, акиба ачымазара аҳақьым Валентина Островская иазгәалҭеит, аҳәынҭқарра хәыда-ԥсада ахьаартәагатә хәшәқәа ачымазцәа ишрырҭо. Уи акатегориа ахь иаҵанакуеит акиба ачымазара иазымаиааиуа ауаа. Акиба аиҳарак ахацәа ирыдырбалоит. Дело в том, что раковые клетки, они очень быстро делятся и не имеют нервных окончаний. И болевой синдром появляется только тогда, когда уже происходит сдавливание крупных нервных стволов. То есть рак протекает практически бессимптомно. Поэтому существует программа так называемого скрининга, то есть человек хотя бы раз в год должен проходить обязательное обследование. Для женщин это гинеколог, конечно, и снимок лёгких, и маммография для женщин. Для мужчин, поскольку у них чаще возникают опухоли желудочно-кишечного тракта, это гастроскопия, колоноскопия. Должна вам сказать, у нас прекрасные аппараты есть для проведения этих обследований, подготовленные доктора. Вот, поэтому, в общем, этим надо пользоваться. Ну, естественно, снимок лёгких для мужчин, УЗИ-исследования и после 60 лет, конечно, сдача крови на онкомаркеры. У нас тоже это всё делается. Вы знаете, должна вам сказать, что у нас, к счастью, очень мало онкозаболеваний у детей. Достаточно редко. Вот на моей памяти было всего двое-трое детей, которые имели онкологические заболевания. Хотя вот во всём мире очень часто всё это делается. Конечно, рак сильно поменялся. И вообще болезни все сильно поменялись за последнее время. Может быть, это связано с ускорением нашей жизни, может быть, это связано с тем, что мы живём практически в стрессовой ситуации. Вот. Но я вам скажу, что, учитывая современные методы обследования, всё-таки выявление рака на ранней стадии сейчас довольно часто бывает, и мы можем помочь и вылечить больных, и они живут счастливо и спокойно. Акьыба чымазара акыраамҭа уцәа иалазар ҟалоит ахы цәырнамгакәа. Убри азоуп ирыхьу рзымдыруа ауаа хәышәтәырҭахь ианацҵаалак, иаразнак ргәы казыжьуа ажәабжьқәа зраҳауа. Убас еиԥш аҭагылазаашьа ҟамларц азы ианаамҭоу аҽгәаҭареи заанаҵтәи ачымазара аилкаареи хымԥадатәиуп. Аҳақьым иазгәалҭеит ҵыԥх лара лахь аҽгәаҭара иааиз рыбжеиҳараҩык акьыба чымазара шрыдылбалаз. Урҭ рсиақәа лышьҭит аҳәынҭқарратә акьыба чымазара ацентр ахь Аҟәаҟа. Мы поддерживаем достаточно близкие отношения с Сухумским онкодиспансером. Ну, я не знаю, вы не в курсе, наверное, я начинала эту работу в Сухумском онкодиспансере ещё в 95-м году. Сухумский онкодиспансер разросся, там большое количество молодых, прекрасных, подготовленных хирургов, химиотерапевтов, ребята, ну, то, что называется, молодцы. Вот. И там, конечно, идёт хорошая работа. Там они оперируют и проводят химиотерапию, и диагностика, и всё остальное. То есть, что хочу сказать, что мы с ними работаем в прямом взаимодействии. Если сложится такая ситуация, что не могут помочь пациентам и там, то есть взаимодействие с сочинским онкодиспансером, с краснодарским онкодиспансером, там есть какие-то квоты, и, в общем, наши пациенты чаще всего получают помощь в полном объёме. Валентина Островская аҳақьымцәа рабиԥара даҵанакуеит, ауаа рыцхыраара сҭаацәеи сареи ҳшьа иалоуп ҳәа длафуеит лара. Для меня с детства не было вопросом, кем я стану. Поэтому вот онкология — это такая серьёзная вещь. И вы знаете, когда я смогу помочь, у меня есть пациенты, которыми я горжусь по сегодняшний день. Понимаете, есть пациенты, которых я оперировала 20, 25 лет тому назад. И они приходят счастливые и здоровые, и это, конечно, счастье. Это, конечно, счастье. И когда ты выходишь после тяжёлой операции, ну, ты смог, это ни с чем не сравнимое ощущение. Амедицина есқьынагьы ԥхьаҟа ицоит, ицәырҵуеит иҿыцу ахәшәқәа. Убри аҟнытә ауаа агәыӷра рымоуп знымзар-зны акьыба чымазара ахкқәа рзы алаҵагьы шаԥҵахо. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Ҭемыр Ақаҩба, адырраҭара «Сабшалазы». 10 шықәсақәа хылеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра, аха уи иацло агәалашәарақәа ашәышықәсақәа рнаҩсгьы хашҭшьа рықәымзаауеит. Аибашьра мца иалагылаз афырхацәа рыԥсҭазааратә мҩақәа еиԥшым. Урҭ рахьтә иҟоуп аиааира абара иахьӡаз, иҟоуп злахьынҵа гәымбыл џьбарала изызныҟәаз, ҳаӷацәа рхымца изацәымцаз. Аибашьра раԥхьатәи амшқәа рзы рабџьар шьҭырхит Леон иорден занашьаз Баҭали уи иашьеиҵбы Даҳәыҟәеи Ҭараа. Дара рфырхаҵаратә мҩа иазкуп анаҩстәи ҳанҵамҭагьы. Агеи ашьхеи рыбжьара Лыхны ақыҭа. Иқәыҩуеит аҵарақәа рышәаҳәабжь ашҭа ҭбааҭыцә. Еибарыҩуа ахәыҷқәа хәмаруеит. Анцәа ишиҳәара иҟоуп уҳәар ауеит, аҭаацәа ирхыргаз аҭоурых узымдыруазар. Ари аҩнаҟны инхоит Ҭараа рҭаацәара. Есқьынгьы аџьџьаҳәа иҩнан ахәыҷы рацәа. Апату еиқәҵареи аҳәоу еиқәшәареи зыҩнаҭаҿы аҳра руаз аныҳәаҩ ихы рыдиныҳәалартә иҟан. Аха мгеимцарак ала зегь аҽаԥсахит, Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аналага. 29 шықәса зхыҵуаз Баҭали уи иашьеиҵыб, 23 шықәса зхыҵуаз Даҳәыҟәеи лакҩакрада рҩызцәа ирывагылеит. Урҭ рабгьы аҩны даанымгылеит. Мама иҳәеит, ҩыџьа уанеицу аӡәык ихьыр егьигьы дмаџьанахоит, абри дыхәҷуп, даангылааит, иҳәан. Уара Даҳәыҟәа ихьӡын ари, Даҳәыҟәа уара, сҳәеит, Баҭал ииҳәаз ҳәа ус. Уа, мама, иара иҷкәын дааӡатәуп, иԥҳәыс дыҟоуп, са сҵых заҵәыкоуп, исыхьлак ҳәа ари ус иҽыҟаиҵахт. Бџьарла шәҵатәыла ишеиқәшәамызгьы, ԥхьаҟа акәын рымҩа ахьхаз. Даҳәыҟәа иԥсадгьыли ижәлари рахь ибзиабара ду ажәала акәӡамызт ишааирԥшуаз, ихы ӡырымгакәа дахьаҭахыз аҭыԥ аҟны дыҟан. Абри дааит уахык, ишьҭалахьан, ахәыҷгьы длырҵәахьан. Мама, ахәыҷы ддәылганы дсырбы, дызбар сҭахуп ҳәа ус иҳәеит. Уан дукәыхшоуп, уажәы ахәыҷы дацәоуп, дабадәылызго, сҳәеит. Ушьҭан уанаалак дусырбоит, уажә уахатәила дацәоуп, уиҟәаҵ, сҳәан. Димырбаӡакәа даусышьҭын, есымша убри абра сылақәа ихгылоуп, амни димырбакәа дахьусышьҭыз. Знызаҵәык абри ишьапы неихигоит дызбар, нас уаҳа иани иаби дыдсырбаӡом иҳәа лахәын, ахәыҷқәа дрызгәаҟуан хәылак еила. Абасқәа аамҭақәа зҳамаз, нас дшааиуаз, иара раб дырхәит, рабгьы дрыцәан. Аԥсцәа, хәцәак иалырго аҽқәа рыла иҟан. Уигьы ишьапы аахырҵәеит, уигьы дхәыӷәӷәоуп, аха. Шаҟа уха ан лацәеихьшь ҟамҵакәа илыршаз, лара лыда издыруада? Шаҟа хәыцра деимаркуаз, лыҷкәын, аиҳабы, аиҵбы, мамзаргьы раб шаҟаҩы лгәырҩа рыдаз. Аибашьра ианалага хымз ааҵуаны, иԥсадгьыл ихақәиҵоит Даҳәыҟәа. Иара дҭахоит Алада Ешыра абҵарамза 2, 1992 шықәсазы. Иаразнак дааркит, амала ирыхьшьа сагеит абри дызҭахаз еиԥш. Иаргьы убас иҳәалахон, мама, абри аԥсра сацәшәаӡом, аха абаҩ издиват ажыруашәа, амца уцраҵоушәагьы уашәа дара ала аҭахқәоу иҟарымҵоз арбаныз, убри сҭахым акәымзаргьы, иахьа аԥсра сацәшәаӡом ҳәа иҽыҟаҵанӡа. Гегена Владимир агәашә даалагылан, аԥшәма дыҟоума, иҳәан, аԥшәма дааӡам, Владимир, изакәи бзиароу абаақәа ҳәа ус сҳәеит. Аҷкәын дҭахагәышьеит. Дабаҟоу нас ҳәа ус? Амашьына дақәуп, абра дҳаман ҳгыл. Унан, иухьша сагеит, ҳәа, как будто иԥҳәыс диманы дааит ҳәа сеиҳәазшәа. Унан, иухьша сагеит, арахь даумго, бааԥсы, сҳәан, агәашә ажәжәаҳәа иаасыртын, Владимир даагәыдыскылахт. Нас ибаҩ хыжжа игаз до того убриаҟара, нас иара ииҳәақәоз ансгәалашәа, иаразнак зегьы еидысхәыцуан. Аибашьра иацуп харҭәаашьа зсым ацәыӡқәа, иннажьуеит имӷьаӡо ахәрақәа. Урҭ ахәрақәа иаҳагьы иҵаулоуп, зхы иамеигӡакәа, фырхаҵарыла зџьынџь зыԥсы ахнызҵаз аҵеицәа рхылҵ дыҟамкәа ари адгьыл анаанрыжьуаз. Арҭгьы ахцәаз, ртанк ԥыржәеит рҳәеит, нас уи са сыцым. Ари дыԥсны данарга, ари ишҟа аҷкәынцәа, нас сгәылацәа аҷкәынцәа срыкәыхшоуп, зыԥсы ҭаны иҟаз зегьы уаҩ ицыԥсоз. Ицеит. Ари агәаҟ ҩызак дыхәны диԥыхьашәазаарын, диманы дааит абольница рҿы. Данырба, абааԥсы, уан дгәаҟуеит, улбар лҭахуп. Баҭал, аҩнынӡа уҳацәны уаала ҳауцар. Уара, сҩызцәа рыхабар, абри аӡәгьы дысԥыхьашәан дсыманы сааит, дхәуп, егьырҭ рыԥсы рҭарыӡырҭ ҳәа егьсыздыруам, ацашьа сымаӡам ҳәа, мап икызар. Ҳаргьы ҳуццоит, нас уаала рҳәан дрыманы иааин. Дааин днеихагылан, игәы даалхны дааҵәыуаны, мама, сзаангылом, гәыбӷан сабымҭан, иҳәеит. Уаҩы симбеит. Сҩызцәа рхабар еилымкаакәа сызтәом, иҳәан, ауха даанымгылаӡакәа диҭацеит. Баҭалгьы иашьа иеиԥш иԥсадгьыл ихьчон. Аибашьыгатә машьына аекипаж аномер 7 аоператор ақәкыҩыс даман Роберт Кәарҷиа. Амеханик ныҟәцаҩыс дыҟан Лиова Ҷыҭанаа. Адесантникцәа иреиуан Рафаели, Спартаки, Амԥараа, Аслан Агәмаа, убра дрыцын Баҭалгьы. Адесантникцәа хықәкыс ирыман БМП адҵа хада нанагӡарц азы аӷацәа рҟынтә ахьчара. Аекипаж аномер 7 аԥсаатә фабрика аҟынтә амҩа хада рыцқьо иааиуан. Ажәылара аҽны аибашьцәа Гагратәи авокзал аҿы ӷәӷәала аиҿахысрақәа ирықәшәеит. Ԥхьаҟа идәықәлар изымцо аҟынӡа рхеиҵаҵақәа нҵәахьан. Убасҟан Баҭал илшеит аамҭа кьаҿк иалагӡаны ибылуа игылаз аӷацәа ртехника аҟынтә дара ирыгхаз аџьаԥҳаны аҭгара. Ус инаӡеит Гагратәи амилициа аҟәша аҟынӡа, Убра рекипаж ааха ӷәӷәа аиуит. Дҭахоит аоператор ақәкҩы Роберт Кәарҷиа. Баҭал Ҭарба еибашьҩык иаҳасабала Гагратәи ажәыларатә операциа аҟны аԥышәа ӷәӷәа иоуит. Сашьа ишьа зуаанӡа сара саангылаӡом ҳәа, нас убас иҳәалон. Ус егьыҟалеит. Аиааирагьы, нас, ишьа иуит ҳәа сгәы иаанагоит. Линдава ҳәа абра қыҭак ыҟоуп, убра ҳзыҟаз, ақырҭцәа нас ҳгәынҽанӡамкәа иҳалахасын, Баҭал даара иӷәӷәаны дырхәит, саргьы сырхәит. Иара убрахь ҳцаны ҳзыҟаз аламҭалазы ҳмашьына БМП ҳәа нас иҟоуп. Убра афальшборт ҳәа иахьӡуп, иҳадҳадоу абас иҟан. Баҭал аграф ԥшааны абри ҿаҳәа сҳәеит, нас убра бжьаҳцапгьы, еиҳа иџьаҳахәап сҳәан. Уаҳа егьсмырҳәаӡакәа, иҿымҭӡакәа дцан, убри иҿеиҳәеитгьы ҟаиҵеит. Убри зхысҳәаауа данырхә, амни дыннакылт. Амни дыннакылт, иҩнапқәа хәны иҟан, ишьапқәа хәны иҟан ӷәӷәала, амни дыннакылт. Иара нас игәалашәон убри исумырҟаҵар, ҽакала зегьы ҟалон, убас иҳәон. Батал, он на самом деле, ну, как-то легко, что ли, проходил эти всякие наши наступления, всякие, скажем, контрнаступления. А он всегда старался как-то это с шуткой, с какой-то непонятной улыбкой, но эта улыбка, ну, в принципе, вселяла уверенность. Если бы не такого рода ребята, да и девчата у нас были очень тоже серьёзные, то я думаю, что, ну, эти военные дни, они бы длились больше. Абри дача ҳәа зырҳәо аҭыԥ аҿы ҳдыргылан, Каман ҳамгаӡацызт макьана, ҳара акәалӡтәы техника уа абнаҿы ҳҽаҳҵәахит, аԥхьа нас аҷкәынцәа аибашьцәа знеир акәын, нас ҳара ҳрыцхраауан. Убра ҳшыҟаз Баҭал, нас ҳамҩасуа ҳцон ҳаауан, анахь-арахь нас ҳнаԥшы-ааԥшуан, избанзар уаҵәы-уаҵәы ашьҭахь, иахьа сааҭк ашьҭахь ажәыларахь ҳарышьҭыр ҟалон, иҟоу ҳбар ҳәа акәымзи. Сыԥшызар, ҿаԥха-ҿаччо даауеит, уара, автоматк икуп, румынский зырҳәо, абас ама амоуп аԥхьа, уи аурыс иҭижьу автомат уи амаӡам. Уара, иабааугеи, закәи ари, сҳәан, уара иҟалаз шәыздырӡом, саб иҳәеит. Ахәцәа мҩаԥигон, нас инаскьаигон, нас аҽыла, нас аӷәра кны иааигон, игон ахәцәа, аҷкәынцәа. Абас сшааиуаз иҳәеит, сыԥшызар, аҵлаҿы аӡәы ибжьык иаҳаит. Аԥшызар, ану, улба абыржәыҵәҟьа иҳәан, алаба иикыз инеиҿаикын лабашьак. Уи дшәан, қырҭуак иакәзаарын, дшәаны убра дхалан иҽиҵәахит. Уи аҭоурых аибашьраан ителехәаԥшрала ирҳәахьеит зегьы. Уи иҳәан, убри бџьарда абџьар змаз аҷкәын нас, уигьы днаганы дриҭеит, ҳәарада, акымзарак диламкьысит, аха нас ауаҩԥсы инапы шьҭыхны иԥсҭазаара унапы иананиҵа, уи пату ақәҵатәуп ҳәа, нас уи икәым изур ҟалаӡом, ари ԥсуала, иԥсуалаӡам. Ирацәоуп Баҭал Ҭарба изкны иҩызцәа ргәалашәараҿы инхаз ахҭысқәа. Ианеиҭарҳәоз угәы дырԥшаауан. Зны-зынла аччаԥшьгьы рхы-рҿы иаақәлоит. Леон иорден занашьоу аамҭак азы АБМП-қәа дреиҳабын Рафаель Ампар. Иара игәалаиршәеит Аҟәа ахақәиҭтәразы имҩаԥыргоз ажәылара, усҟан, аиааира агаразы, ҩымчыбжь шагыз, Баҭал ахәра ӷәӷәа иоуит, аха Анцәа имчала иԥсы ҭахоит. Баҭал, Руслан Алшуба, Руслан Сизов, Юра Курикба. Блин, даже всех сразу не вспомнишь. Эдик Ханелия. По-моему, ну, Батал и я. То есть получается, что, ну, бывают, конечно, всякие ошибки. Так или иначе, мы не смогли, ну, более хорошую разведку провести. В принципе, мы не должны были её проводить, там за разведку отвечали другие люди. Но почему-то нам показалось, что нам дали такую информацию, что там противник, в общем-то, не находится. И мы решили на боевой машине, ну, пехоты, 99-я, подняться, ну, на определённую высоту для того, чтобы, ну, посмотреть, как дальше можно провести, ну, дальнейшую, скажем, нашу атаку, чтобы определить места, где мы можем и как можем пострелять. Мирон у нас Геря как бы наводчик, ну, не как бы, а наводчик, оператор-наводчик. В принципе, ему нужно было знать, какие там места подобрать, в случае чего, куда можно отойти, откуда потом продолжить стрельбу, ну и другие моменты, связанные как бы с военными моментами. Но мы поднялись, оказывается, мы по ходу движения туда проскочили два дзота с противником. Ну, в общем, мы их не заметили. Они тоже довольно хитро поступили. Ну и решив, что, в принципе, эта территория уже, ну, как бы свободна от противника, да, ну, как бы большая часть ребят поехали по походному. Это значит, что мы как бы не внутри машины, скажем так. Они открыли автоматную очередь. Ну, понятно, что пулемётную. Я уже не знаю, сколько там было их людей. Но так или иначе, у нас там, ну, погиб Юра. А затем, ну, в принципе, мы точно не знаем. Может быть, он там и не погиб, но он пропал, Эдик. Ну, что касается, скажем, других, Руслан Сизов был ранен, Мирон был очень сильно. Ну и Батал. Нам, ну, скажу откровенно, стоило, ну, серьёзных таких сложностей, чтобы мы смогли уйти, как бы, да, и при этом ещё сохранить машину. Они её, конечно, подбили слегка, но усилиями нашего механика Руслана нам, в принципе, удалось вырваться. Ну, это как будто вчера. Ӡӷаб дааин, убабала, лҳәеит, Гәдоуҭаҟа ҳцап, лҳәеит, абольница рҿы аӡәыр аргозар аабоит ҳәа ус лҳәеит. Рузана, сбықәыхшоуп, сҳәеит. Иахьакалақәа шәасу аԥсҟаҟә акы ықәжьуп, изакәу сыздыруам, сҳәеит, ацара сҭахым ҳәа ус. Убашьшьа ҳахьлахар, акы ҳагар ҳагеит, ҳамгьы шьапыла, усгьы шьапыла ҳцаны ҳаалахәын егьуан. Шамашьына агәашә иаалагалеит. Санындәылҵ, Гыцԥҳак уа ҳгәылара дынхон, абольница рҿы аус луан усҟан. Дааҭыҵын дыҩны лҿы, уааи, Ида, сбыкәхшоуп, салгахма санҵама ҳәа. Мамоу, мама дыԥсаат, иԥсы ҭоуп, мама дызбар сҭахуп ҳәа иҳәеит, лҳәеит. Абри иарма шьапы абраҵәҟьа иааҩҵәеит, иааихҟьеит. Ашьҭахь абри изулак сшьапы сықәгылан, иҳәеит, амни атанк алиук сахь дцакын, иҳәеит, абри сшьапы иеибгаз абри ихәы иаҵакны ишьҭыхны адын иқәсҵеит, иҳәеит. Ихала ихы иқәирхеит, абольницараҿы иааины дсамоспасатель ҳәа аԥсшәа иарҳәон. Первая помощь ҟарҵеит ибзиан, нас усҟан аибашьра анцоз егьи адонорқәагьы, адонорцәагьы ааиуан, егьуан. Второй раз операциа анижыруаз, абри ишьапы анеиԥыршьоз, ирацәаны дгәаҟит, литрак ашьа ҳҭахуп, иҳмоур ҟалаӡом рҳәеит. Литрак ашьа ахьиҭахыз, 200 грамм рыда ашьа ҳмоуӡеит. Сыныздгылалак, иаба ламыс змоу абааԥсы, первый, второй, пожалуйста, ибҭахызар, третий положительный ҳамаӡам рҳәо. Нас аԥсра далагеит полностью. Конечно, он пол пустой, иҳәеит, можно умереть, иҳәеит, аврач Москвантәи иааны иҟақәаз аврачцәа ракәын. Шьҭа сыҷкәын деиқәыскт, иқьышә аасырбааӡатәуп, иара ифом, са исфом, еиԥынкыланы ҳтәоуп. Сан, ҵәыцак ашьазы сбымшьын ҳәа дӷьаҵәыӷьаҵәуа иан длыҳәон Баҭал. Урҭ амшқәа рзы ан рыцҳа илхылгаз аҳәара уадаҩуп. Лыҷкәын иԥсы еиқәлырхарц азы лхы деигӡомызт, дгәаҟит, ашьа лызҭашаз уаҩ дылмоуит. Аха илылшоз. Ашьҭахь анцәа илԥха лоуратәы сымаҳә рыцҳа иԥсы ҭан усҟан сыԥҳа лхаҵа. Лара есышьыжьымҭан даауеит, есуаха аҩныҟа дцоит, лыхәыҷқәа хәыҷқәан. Иаргьы имха цәгьахан, иԥҳәыс дандәықәла, иаргьы длышьҭалан иҿылеихан дызлеиуаз, Кьатеиаа дырҭацоуп, доурыс ԥҳәысын. ишәыхьуа проблемас ишәымоу, каждый день уԥҳәыс дцоит, уара уаауеит, уажә иҟоу абас, абас. Длеин, 400 грамм ашьа иаразнак илылырхит. Ашьҭахь иԥсы, илацәақәа аахеит, егьин даасыхәаԥшын. Урбаҭал, сҳәеит, уажәы анаасаби иеиԥш, урбаҭал иуфар иаауҭаху ак саҳәеит, хоть мам, манка кашьых сгәалашәо сыздыруам, даныхәыҷыз иҿасымҵаҵәҟьаз. Хоть маман, мама, убриҵәҟьа сымазар исфар ҟалап, иҳәеит. Уара, нас убри аманкаҵәҟьа убра исымазар акәымзар, егьырҭ рыӡын. Сзыҩуаз абольница рҿынтә агород аҿы агастроном уажәы ухавагьежьлак ибудкақәа гылоуп, иуҭаххалак егьақәыхәада. Сыҩны сааин, манка пачкак аақәсхын, сшыҩуаз днеин, кофейни чашка хәыҷык азна ишәиҭырц. Ух, гәышьа, ухагьы соур исфар ҟалап ҳәа ус иҳәеит. Унан, уара иузыфозар абааԥсы, уҿаҳҵоит, уԥсы нхо анцәа уҟаҵа. Абри апалатаҿ ишьҭаз фҩык ахацәа шьҭан сыҷкәын, дагестанк дыҟан, ачеченец дыҟан, аурыс дыҟан, абанҭ рызынтәык рмаҵ ссир, мама ишьапы ӡәӡәатәуп, дрыцҳауп, мама инапы иахьҵатәу убо дрыцҳауп, мама, абанҭ рызынтәык наҩымсрада сыҷкәын иеиԥш, сыҷкәын ухаживать изыӡуаз еиԥш исыманы сықәын. Убриаҟара дгәашеит, ишьапы неиԥыршьоз абра ашьҭахь, ажелезка иаларкуаз ахы кылырҳәҳәаны иаарҵеит, вдруг ианыӷьалак абасшәа иалаҳхуеит ҳәа. Иалажьак цеит. Операциа аҵаны, в общем, ишьапы иалаз алырхит, 4-5 шықәса ишьапы абас акәын ишааз, аус изаруӡомызт. 2020 шықәсазы аибашьра аветеран, Леон иорден занашьоу Баҭал Ҭарба ихәрақәа ирхылҿиааз, акыр шықәса дзыргәаҟуаз ачымазара иԥсҭазаараҿы ахнацәоит. Ажьырныҳәа 25 рзы анышә дарҭоит, адырҩаҽны диуеит имоҭа Марина. Иахьа 4 шықәса лхыҵуеит. Шәааи, нанду дызкәырбана лыҷкәынцәа, шәааи, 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 шәынду, шәынду. Абарҭ ивнучкацәа роуп, сыҷкәын рыцҳа, бааи, нду дызкәыхшоуп. Нду дшәыкәыхшаны дыԥсаар. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Адамыр Џьениа, адырраҭара «Сабшалазы». Аҳауаҿы, адгьылаҿы, аӡаҿы уҳәа еснагь иазыхиоуп ҳтәыла ауааԥсыреи асасцәеи машәырк ианҭагылоу реиқәырхара, ршәарҭадара ахылаԥшра Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра. Убри зегьы изызҳауа аҿар ирдырҵар ахәҭоуп ҳәа иԥхьаӡаны Аԥсны иҟоу Урыстәыла ахаҭарнакра Россотрудничествеи Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрреи араионқәа зегьы рҿы еицымҩаԥыргоит аҟазаратә классқәа. Уахгьы-ҽынгьы згәы зҽану, еснагь оперативла зус иазнеиуа Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра Гагратәи аҟәшазы иахьатәи амш абжьааԥнытә еиԥшмызт. Дара иуадаҩу аҭагылазаашьаҟны иаарԥштәу апрофессионализми агәымшәареи рзы рԥышәа Гагра араион ашкол хәыҷқәа ирымардон. Воду заправляешь, колонку ставишь, потом это в машину, и рукавами заправляешь воду. Это сетка, чтоб, когда заправляешь воду, чтоб всякий мусор, чтоб не набрал. Абылра аҽацәыхьчаратә шәарҭадара, амцарцәа иус, аиқәырхагатә маругақәа уҳәа ахәыҷқәа иддырбаз, ирзеиҭарҳәаз маҷым. Ашкол хәыҷқәа уи гәахәарыла ирыдыркылеит, атехника ҷыда иақәтәазгьы ҟалеит. Ҿыц исаҳаит, амашьынақәа збеит, ишауо, иаанаҵо, иамоу сигнализациа ус шауо, ирҽны издырит иахьа. Исгәаԥхеит ишымҩаԥыргаз, иаҳдырбақәаз, ҿыцбарахқәа иаҳбаз рацәоуп, иҳарҳәаз зегьы иугәнукылартә иҟоуп. Хочу поблагодарить организаторов данного мероприятия. Было очень интересно, познавательно и увлекательно. Я считаю, что МЧС — это очень важная, нужная профессия. Ведь без этих людей, которые спасают миллионы жизней, было бы очень трудно жить всем. Гагра араион ахьчаразы абылра аҽацәыхьчара аиқәырхаратә отриад аиҳабы Давид Бганба ахәшьара ҳаракы аиҭеит ахәыҷқәа рзы имҩаԥгаз аҟазаратә класс. Ҳхәыҷқәа иахьа азҵаарақәа рацәаны иҳарҭон. Убырҭ азҵаарақәа иашаны иқәдыргылон. Ахәыҷқәа излаубо ала, реилкаара бзиоуп. Ари аус анагӡара изаҭаху даргьы еилыркаауан. Аӡхыҵрақәа, аҩнқәеи абнақәеи рымцаркра, амҩатә машәырқәа, агәыҳалалра цхыраара. Аиашазы, аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра иҟанаҵо аиқәыԥхьаӡара уадаҩуп. Аҳауаҿы, адгьылаҿ, аӡаҿы уҳәа, еснагь иазыхиоуп ҳтәыла ауааԥсыреи асасцәеи машәырк ианҭагылоу реиқәырхара, ршәарҭадара ахылаԥшра. Убри зегьы зызҳауа аҿар ирдырырц ахәҭоуп ҳәа иԥхьаӡаны, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ахаҭарнакра Россотрудничествеи Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрреи еицымҩаԥыргоит ас еиԥш иҟоу аҟазаратә классқәа. Представительство Россотрудничества в Абхазии открывает цикл мероприятий, связанных с тем, чтобы посвятить школьников Республики Абхазии с профессиями, которые необходимы и важны для жизнедеятельности, скажем так, в республике. Тем самым мы хотели бы заинтересовать школьников, чтобы они определились со своей профориентацией и, возможно, в дальнейшем, в будущем выбрали как один из видов своей деятельности и образования это специальность спасателя, пожарного, потому что это необходимо. Много чрезвычайных ситуаций происходит на территории Республики Абхазия, пожаров, наводнений, и деятельность не может быть неоценима тех людей, которые занимаются спасением жизни в Республике Абхазия. Россотрудничествеи Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрреи еицымҩаԥырго аҟазаратә классқәа ирыцҵахоит егьырҭ араионқәа рҿгьы. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Ҭемыр Ақаҩба, адырраҭара «Сабшалазы». Абас иҟан адырраҭара «Сабшала» иахьа. Иааиуа амчыбжь азы аус руеит сколлегацәа. Сара, Шьазина Ханагәыаԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит. Анаҩс аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит, џьаргьы ииашәымган, шәыҟаз ҳара ҳканал аҿы.